talofa Samoa, a pa au o le tala le lei mo oi. O fea o le whaalata, ma le whaitatala e sili o na leanga. Whai mai le mau a isi tangata. E sili atu o na leanga le ola whaalata, na ilo le whaitatala. Ai tutusa le lei le leanga o mea i e lua, e pei o na whai mai ei le poto o Solomona. Ua whaalata oe se tangata po sa uo. E se le leanga o lea mea, na e tali tonuina, ma tuu atu i ailo whaatuatuanga. E te iwai atu e whaia se mea sili o na leanga mo oe, po lou a inga foi. Ia mana tua, whai mai le poto o Solomon, whaata o to e sifulumaltasi, foi upo e sifulumaltolu. O le whea luai ma whea vea, na te whaali upu whaalilu. A o le ua loto wha mauni, na te tanu mai le upu. Sa moa o lau tatalu, io vaelo mātou atua. Io mātou alo sa mai nei mea leanga. Ia ese ia te i mātou le ola whaalata, ma le ola whaitatala. E ta uvale ina ai lau whaalatanga. A ia te toina io mātou loto, le wha maoni, mātou te moli mau ina ai, lau tala le lei. Wha mangalo i mātou uma leali ia, le mātou wha le tonu uma. Ono Yesu, wala tuaila mātou tatalu. Ameni. Manuia sa moa le atunu pele.